Hallo Frind, ekj hab hia vondoag Peter Wieb von Cuauhtémoc, Chihuahua. Ekj well junt dän hia väastalen. Hee well sien Zeichnis hia metdeelen. Un soo, ekj well am de Jeläajenheit jäwen, daut hee kaun sien Zeichnis vetalen. Soo, Peter, ekj jäw die de Jeläajenheit hia nu. Jo, buenos días. Jo, ekj sie sea dankboa, daut hee es hanjekomen, daut ekj mien Zeichnis kaun kort metdeelen. Ekj sie Peter Wieb Klossen hia von Cuauhtémoc, Chihuahua, Mexiko. Un Gott haft ons jesäajent met sas Kjinja. Sent sea dankboa, doa sent dree sent jestorwen, oba dree sent em Läwen, haben sikj aula befriet. Un dan well ekj noch een bät vetalen von miene Schooljoaren, wua ekj sie enne School jegonen. Ekj sie 7 Joa enne School jegonen, oba doa hab ekj nuscht jelieet. Oba doa wudd ekj sajen, doa hab ekj jelieet, nich jelieet, wiels de Schoolliera mie nich wull lieren. Ekj hab nich jewult. Un soo jinkj daut wieda un wieda. Un aus ekj groot wia, dan jinkj ekj opp Gaussen opp un daut ekj doa schlajcht daut Läwen fieed. Un dan jinkj ekj uk, aus ekj 21 Joa wia, dan wort ekj bie Jemeent, bie de Ooltkolonia. Un jo, daut ekj uk dän Katechismus oppsaj un hab mie de Varschen aufjetalt, waut ekj dan sull äwasajen, hab mie dee aufjetalt un werkjlich kunn ekj utwendich. Daut miene Mama wull foaken noch han, ekj sull dee mol, miene Sesta sull mie dee auffroagen, un daut ekj dän Katechismus utwendich kunn, ekj deed uk nich. Un doa haud ekj een bät utjetalt, oba ekj wist krakjt, woo väl doa bie Jemeent wieren, daut wieren dan de 80 Koffelens, jiede twee Varschen, oba haulwe Katechismus dan. Ekj kunn utwendich un dan deed ekj mie sea groot un säd, Peter Wieb haud sea kloa Katechismus oppjesajcht, dee kunn ekj gaunz utwendich, dee haud fein jelieet. Na jo, ekj deed mie dan uk groot, oba ekj wist nuscht nich. Soo jinkj daut wieda, waut see de Taufen deeden, de Wotadoop, mie met de Wotadoop, de Eltesta met de Wotadoop deed taufen. Un ekj wist nich, waut daut meent, waut daut bedieden deed, daut waut ekj doa aula jo jesajcht haud, weet ekj nich, waut daut meent. Oba enne Werkjlichkjeit, ekj mott junt eefach bloos sajen, ekj sie blint bie Jemeent jeworden. Oba soo jinkj daut dan wieda, un dan befrieden wie ons. Un dan jinkj daut ieeschte Stekj scheen, oba daut dieed nich lang, jinkj ekj wada enne Drinkjerie nenn un goastrich un sea onjesunt, jo, sea. Daut es sea trurich, wan ekj daut sull aula vetalen, daut wudd eene lange Rieej jäwen, oba ekj wudd daut hia kort vetalen, eent waut daut haft bloos nich scheen jegonen, un soo hab ekj daut bat 51 Joa, meist bat 51 Joa. Un doa wia daut soo, eent waut, dan wia daut aul ea, dan kunn ekj waut Bootschoften horchen, daut es een Victor Kniefel von Dietschlaunt ooda waut. Un daut wia mie sea wieetvoll. De Menschen fruagen foaken to mie eent waut. Wan ekj von Jesus räden deed, ekj hab kjeenmol jesajcht, waut ekj mie daut Hoat tooschleet, ooda ekj wia doa nich tofräd met eent waut, ekj wia ontofräd eent waut. Daut jinkj mie emma scheen. Oba daut jinkj mie to een Ua nenn, een Ua rut. Dan wia daut wajch. Oba doch, ekj kjeem mea. Oba oajren durf ekj mie kjeenmol. Daut jeef mie emma eene Freid. Oba ekj horcht de Bootschoften, Bootschoften. Un doa wort ekj emma mea, kunn ekj daut hieren, hieren. Dee Victor Kniefel, dee Bootschoften haud jeschekjt, eent waut, dee deed soo leeftolich prädjen, waut een daut doa jankrich wort, eent waut dee well soo jieren han, waut aule Menschen kjennen jerat woaren. Dan docht ekj soo, waut meent daut, jerat woaren? Un soo deed daut wieda, un soo deed daut wieda. Un dan eemol een Dach, dan deed wie deeden fuaren, fuaren. Un deed wie dän Trailer doa bie ons Loch, doa hauden wie een langet Loch, deed wie doa schmäaren. Dan wull ekj han, miene Fru sull de Nippels doa bowen opp, de Schmäarnippels. Un ekj wia unjen daut Loch benn, ekj wia doa sea doll. Dan haud ekj jefläacht un wia doll. Wia eefach toom jaumren. Un miene Fru kunn daut nich, un daut ekj docht, see, daut kunn een kjlienet Kjint, daut, waut du doa deist. Ekj wia sea doll, ekj wia emma een sea dolla Mensch jewast. Un dan deed eemol, dan wort ekj daut en, hia räd wäa benn met mie, un dan wort ekj en, de Heilje Jeist kjeem mie trajen. Un dan jeef mie daut eene Freid. Un dan säd ekj doa noch een beeset Fläakjwuat, un daut säd ekj nich gaunz ut, un dan säd ekj opp Ludes, waut see daut uk hia nich. Peter, soo saust du nich. Un dan wort ekj daut en, eent waut, dee haud mol jerät von dän Heiljen Jeist, un dee kjeem mie doa trajen. Un dan bleef ekj doa noch lenja en daut Loch benn, un miene Fru, dee docht soo, weet waut dee Mensch doa benn woat. Na jo, dan bleef ekj doa, un dan es de Fracht, dan jinkj see doa fuat, un dan, aus ekj derch daut Loch rut kjeem, daut dee noch naut stutz, un dan jeef et mie daut eene Freid. Un dan, aus ekj daut Loch doa rut jinkj, doa wudd ekj noch junt sajen kjennen, woo daut passieet wia. Woo ekj daut eefach seenen kunn, ekj haud Jesus wia stunt ver mie. Dee stunt ver mie un soo ekj am seenen kunn. Oba ekj haud am nich jeseenen. Oba daut wia soo, ekj kunn am seenen. Soone groote Freid jeef mie daut. Oba weet jie waut, Lied, waut mie doa ankjeem? Dan kjeem mie daut doa aun. Jesus haud miene Sinden soo vejäft, aus dee Fru, waut doa mol en dän Boajch kjeem, de Hurarie Fru, waut dee vekloagen haud, aulahaunt kjeem, wua Jesus säd: "Schmiet dän ieeschten Steen, wäa frie es von Sinden." Daut kjeem mie doa aun. Dan docht ekj soo, Jesus haft mie uk soo vejäft. Un dan säd hee, wäa dän ieeschten Steen woat schmieten, dee saul no dee Fru schmieten. Daut deed kjeena. Un dan, aus Jesus wada oppstunt von de Ieed, hee schreef opp de Ieed, un dan fruach hee: "Wua sent diene Vekloaga aula jebläwen?" Un dan säd hee: "Dee sent hia aula wajchjerant." Un dan fruach Jesus: "Han dee die nich vedaumt?" "Nä, dee han die nich vedaumt." "Dan woa ekj die nich vedaumen. Go enne Staut un doo nich mea sindjen ooda waut. Un ekj woa diene Sinden vejäwen." Dan haud ekj eene Freid, eene Freid. Dan jinkj ekj noch lota nenn, veleicht dänselwjen Dach, dan säd ekj to miene Fru: "Ekj sie uk wada jebuaren. Ekj hab Jesus jefungen." Oba mie foll daut bie, ekj sie noch nich bie daut Kjriez jewast, ekj hab noch nich to seenen jekjräajen, haud ekj mie, waut een oama veloarna Sinda wia, soo aus ekj jebuaren wia. Soo aus ekj jebuaren wia, wia ekj jetrant von Gott. Un dan fua wie noch de Wäakj doa no Kriel, doa opp de Boajch nopp, daut wia 178, 187 Kilometa bat huach. Un doa deed ekj noch eemol, kjrieech ekj een Wuat, wua wie nich, daut de Motor auffoaren deed. Un dan säd ekj to miene Fru eent, un dan säd ekj to de Meist, wiels ekj wia dan doa met Wuat, oba ekj säd, ekj sull nich, de Jeist mond mie, ekj sull nich. Un ekj schekj am nich wajch. Daut wia ekj sea dankboa fäa. Un dan wort ekj de Motor auf un dan kjikj ekj nu, dan docht ekj, nu kjikj ekj rauf von de Boajch, daut wia bloos Wolkjen to seenen. Soo deep wia, soo huach wia. Un dan kjikj ekj eemol en Jeschwinj, sach ekj de Städ, wua ekj dän haud em tweeden jemoakt, haud ekj dän dredden jemoakt. Ekj wull dän em läajen moaken. Un nu wort dee auf, un säd ekj to miene Fru, see sull bloos een Steen aunlajen. Un dan kjikj ekj doa no hinjen, un de Akj noch wajch, un doa wudd et dan stonen bliewen. Dan kjeemen wie doa schlieslich doa fuat, un dan fuaren wie. Un dan kjeemen wie no Hus, un dan dän Sindach fuaren wie no miene Schwiamame, un dan, aus wie utgangs no Hus kjeemen, sagen wie, daut daut Zelt doa een Kilometa 30 doarom irjent soo, daut doa sull Bootschoften, Owentjoakjen jebrocht woaren. Un Sindachs owens, utgangs owens kjeemen wie trigj, un dan fuaren wie noch aun, un seenen, waut daut wia, doa wia Fia. Un dochten wie, nu weet wie, doa Fia es. Un dan wullen wie bloos aun, fuaren wie no Hus. Un dan näakjsten Dach, dan wull ekj no Robi foaren. Bie mie, daut foa ekj daut Stia dreid no jane Sied, wua daut Zelt wia. Un ekj wull bie de aundre Sied foaren. Dan fua ekj bie Scheentel verbie un doa wull ekj Gauss faulen, daut ieeschte Gasolinera. Un dan fua ekj doa verbie un dan bie daut tweede fua ekj uk verbie, bie daut Zelt. Un dan fua ekj doa han, de mieeschte Menschen kjanen mie aula. Un dan kruap ekj doa rauf un dreef ekj met dee rom. Un dan räd wie doavon, eent, dan kunn ekj, daut kunn veleicht noch een, wäa weeten, wäa daut wudd han jedonen. Un dan fruagen de Menschen mie: "Waut, Peter, west du bekjieet un wada jebuaren?" Ekj säd: "Ekj jleew jo." Un dan säden see: "No, daut west du nich." Un dan docht ekj soo: "Na jo, ekj wist daut, daut mott wie gaunz vom Hoaten, daut mott wie bekjanen, daut mott iernst sennen." Un dan säd ekj jrod to an, eent daut, na, woo kaun ekj mie daut hia kloa moaken, dan well ekj mie daut hia kloa moaken, ekj well von disen Hoff rauf foaren, waut ekj Gott sien Kjint kaun sennen. Jo, see säden, dee kunnen, daut jeft mie ne Freid. Ekj durf mie nich oajren. Mie freid daut, waut see to mie doa to sajen. Un dan hauden see veleicht, wia ekj doa nich von oppjefonen, daut wie noch rechtich, de Owentjoakj fungen noch rechtich aun, daut wia dan een Moonat. Daut wia en 1913, en Moaz 13, 12 un 13. Veleicht haulf 12 opp Meddach, daut von Klock 11 bat haulf 12. Un ekj hab mie kjeenmol waut oppjeschräwen von mien Zeichnis, daut deed ekj emma utwendich, waut ekj daut jesajcht hab, oba daut es em Hoat bennen jebläwen, oba jie kjennen uk weeten, daut woat nich emma krakjt, eemol von daut aundre Mol krakjt stemmen. Daut es daut. Jo, un dan kjeem ekj doa nich to han un fruach, aus ekj Peter Wieb wia, säd ekj, jo, un dan fruach, aus wie doa met apoat gonen. Daut wia daut, un dan fruach hee mie, daut hee mie daut een Papia, waut oppschriewen, wiels hee, daut es de breeda Wajch, een schmaula Wajch, veleicht en de Kjriez. Dan fruach hee, wua ekj wia. Un mie wia daut aul nich dietlich, eent, mie wort daut dietlich. Dan säd ekj, ekj sie opp dän breeden Wajch. Un dan säd hee, waut, es die daut leet, weetst du daut, waut du veloaren west? Jo, ekj säd, ekj hab mie selfst to seenen jekjräajen, waut ekj een oama veloarna Sinda sie. Ekj opp dän breeden Wajch waundel. Un dan wull ekj am miene Sinden aunbrinjen. Un dan säd hee, no, daut saust du mie nich brinjen. Ekj kaun die dee nich vejäwen. Säd hee, brinj du dee no Jesus un ekj woa bäden fa die. Dan brocht ekj Jesus dee Sinden, fruach Jesus daut, waut hee mie dee wull vejäwen. Un hee haft mie dee vejäft, daut sie ekj gaunz kloa aun. Un waut ekj mootich sie, waut ekj weet, daut Jesus haft mie de Sinden aula vejäft. Aus ekj dee aun sikj aula jebrocht haud, un dan säd ekj daut, daut nu haud ekj, un wie ekj daut nich fa de Bäd wia, dan haud ekj jeroat un jehielt. Dis Prädja, daut es een Prädja von wua ekj kom, doa wua nu ekj sie, eent haud, dee haud noch kjeenmol soon Jebäd jehaut aus dit eent haud, een utwendjet Jebäd, no Plautdietsch. Un dan docht ekj noch bie mie eent, na, waut bät hee hia fa een Jebäd? Krakjt daut, waut ekj aula jedonen hab, mien Läwenstiet, eent waut, daut weet hee aula. Daut bät hee doa. Un daut wia mie framd. Dan wia doa noch een Brooda, un dan fruach hee uk, aus dee frech wia, un dan säd hee: "Kaun ekj fa Peter Wiebe uk noch bäden?" Jo, dan bäd hee fa mie uk. Un uk lang daut Jebäd, eent daut opp Huach, opp Plautdietsch, waut daut to vestonen wia, waut daut Jebäd wia. Dan road ekj, dan road ekj, dan docht ekj soo: "Hia sent mau Menschen nu, waut mie om Sind haben, soo aus ekj en de Sind jeläft hab, waut bäden doonen, dee weeten aula krakjt, waut ekj jedonen hab. Wuahäa?" Wiels mie wia daut aula framd, oba lota deed mie daut opp. Un dan aus ekj oppstunt un hee uk, un eent, dan wees hee mie daut noch eemol, dan säd hee mie: "Wua west du nu, Peter?" Dan wees ekj doa han, eent, daut, wua daut Kjriez wia, wees ekj doa han, dan säd hee: "Daut es kloa." Dan säd hee: "Hast du daut kloa, waut du, Jesus die haft de Sinden vejäft?" "Jo, jo, jo, gaunz kloa," säd ekj. Un dan säd hee: "West du dan noch aun de, en dien Hoat aunkrieejen, aun de danken fa un Jebäd doonen?" Ekj säd: "Ekj kaun uk nich bäden, soo aus du." Un dan säd hee: "Jo, du woascht kjennen bäden." "No," ekj säd, "ekj kaun uk nich soon Jebäd, aus du kaust bäden, soon hab ekj noch kjeenmol jehieet." Un daut haft doch woll de Heilje Jeist haft mie daut jeholpen met, un dee waut han. Dan bäd ekj doa uk opp Plautdietsch eent waut, ekj weet daut nich krakjt, waut ekj doa bäden deed. Oba hee säd, daut wia sea wundaboa, fein. Un see steit, ekj haud eent soo, un säd, daut es wieetvoll, un kunn ekj oppstonen un mootich, un wia ekj uk Gott sien Kjint. Dankscheen, Gott. Un dan säd ekj uk, säden see noch, ekj sull to Meddach bliewen, ekj wia to Meddach. Un ekj haud eene Freid en mie, bie aun, eent soo, jo. Un dan, aus see doa äten deeden, dan funk daut eemol aun, jäajen aun. Daut spieed sikj soo aus wan doa wäa to mie räd: "Ey, Peter, waut du jedonen hast, daut es aula faulsch. Daut es oajch un oajch." Un dan docht ekj soo: "Na, waut kaun mie hia nu noch woaren?" Eent soo. Un dan foll mie soo de beese Fient, foll mie von daut hia vettrieden. Dee schauft uk, dee schauft uk. Dan bäd ekj, dan wort daut leichta. Un doa wia ekj sea dankboa fa eent waut, waut dan no Hus foaren deed. Dan aus ekj tus wia, dan wia mie daut soo wieetvoll, waut ekj wia wadajebuaren, waut Gott mie haud wadajebuaren. Daut es nich, waut ekj daut haud. Un nu weet ekj, daut ekj Jesus Christus, daut eewje Läwen en Jesus Christus hab. Doa sie ekj am soo dankboa fa. Un dan wull ekj aunfangen to läsen, un nu wort daut opp een eent, daut ekj kunn daut opp twee Wäaj. Kunn ekj nich läsen. Dan must ekj mie ieescht eene Bibel kjeepen, waut ekj daut opp twee lieren kunn, wia ekj meist 51 Joa. Un dan haud ekj mie de Bibel jekoft un doa wieren see jedocht, un dee wudd fa sien Grootkjint veleicht woll eene Bibel kjeepen. Un ekj koft dee doa, un veleicht haud ekj daut noch jesajcht, ekj weet daut nich. Dan lieed ekj mie daut opp twee Joa, dan funk ekj aun to läsen, dan lieed ekj mie daut een Joa, un met äwa een Joa daut Tastament eemol derch studieren un derchläsen. Doa sie ekj am sea dankboa fa. Daut wull ekj metdeelen, daut korte Zeichnis fa Jesus Christus siene Ea. Dan wull ekj noch woll een Varsch väaläsen, daut es en Efeesa Kapitel 1, Varsch 12 un 13, 14. Auf dass wir etwas seien zu Lob seiner Herrlichkeit, die wir zuvor auf Christum hofften, durch welchen auch ihr gehört habt, das Wort, das Wort der Wahrheit, das Evangelium von eurer Seligkeit, durch welchen ihr auch, da ihr gläubig wurdet, versiegelt worden sind mit dem Heiligen Geist der Verheißung, welcher ist der Pfund unseres Erbes zur Erlösung, dass wir sein Eigentum werden zu Lob seiner Herrlichkeit. Jo, soo wudd ekj junt aula toroden, aula, wäa daut noch nich haft aunjenomen, Jesus Christus. Jesus Christus haft soo lang, aule Joaren, bat 51 Joa haft hee emma no mie jesocht. Un eemol leet ekj mie aunfangen. Hee haft mie aunjefongen, ekj wudd junt aula sajen, wäa daut noch nich aunjenomen haft, freit junt. Un wäa woat no Jesus froagen, Jesus horchen, luat, wäa woat no am froagen. Hee sajcht, hee woat kjeen wajchstoten, wan jie woaren am iernstlich vom Hoaten aunroopen un woaren am froagen: "Jesus, ekj sie gaunz twei met miene oame Sind, waut ekj droagen doo, un Jesus kaun mie dee wajchnämen." Daut es de eensje. Jesus Christus kaun die dee wajchnämen, un hee woat daut uk doonen, un dan woat jie eene Freid kjrieen, un dan woat jie daut scheen gonen. Daut saj ekj nich, waut Jesus mie haft Jesus haft mie de Sinden aula vejäft, ekj sie nu Gott sien Kjint, daut hab ekj kloa. Ekj hab mien eewjet Läwen en Christus. Doa hab ekj daut mien Läwen. Un dee haft nich jesajcht, waut ekj woa emma koasch sennen, emma daut woat emma scheen gonen, daut woaren Tieden komen, dit un daut. Oba daut Joa kaun ekj emma mootich sennen un Fräd haben, daut Jesus Christus mie haft de Wadajeburt jeschonken. Gott schonk mie de Wadajeburt. Välmol dankscheen un de Zeichnis hab ekj metjedeelt, waut de Menschen daut hieren kjennen, wäm daut Senn jeft, horcht doano un aule Ea fa Jesus Christus. Daut woat mien Ziel un mien Jebäd sennen. Amen. Wensch junt aula Gottes Säajen un dan sell wie ons loten, wäm daut Senn jeft, kaun daut wellich wua aulawäajen hanschekjen un ekj hop, kjennen väle Menschen noch mea to Gott, to Jesus komen, waut Jesus well junt aula. Hee haft junt aula leef, hee räakjent junt aula väl. Un hee velangt wada waut komen, hee woat kjeen wajchschekjen, hee woat junt aula daut eewje Läwen schenkjen. Un daut es waut de eensje, wäa daut kaun. Daut es bloos Jesus. Kjeen Mensch, kjeen dit un daut. Derch Jesus Christus sien Lieden un Stoawen hab ekj kunt Gott sien Kjint woaren. Doa sie ekj Gott soo dankboa fäa. Dankscheen, Gott.